Ngontovic, Novchenko, Ngontonazim, Ronaldo, Ngontongesticks, Ngonton, Shazamaneza Productions, Kyle Sakhin, Mbuma Kolon, International Library of African Music, Ubugwenga, Dinga. Ngelelanga mnombe ngabubanzi besizukulwana ndinga khalelanga maxhalanga aphakene ezingenabuncwane elalini beziphalaza ngamanyathelo aqathe kuzenze zigwenxa bephucula impalalo yabo ngenxa zonke batshone ngentloko kwiinkonkxa zabebala befinqelela begqula ngemiqala leyo kunamhlaseleba ngamaxhoba okunqanwa ezincinci kuqala kakhulu kuba nabo bayizibula ngokurhabula babuya bacikwaze ngethamelisti mabalithi igama lokungcamla nto leyo yabenza basitya bubuthongo batifa bavuka barhalela uqabula kanti batshone nkqu enyeleni yotywala bona besibaba yaqhuba kunamhla bayaqhafuza igqajelo nomdiza bazika nomsinga okomswentshaya bazizo uphele emehlweni kodwa ishivumbe lisarhayo impahla zabo zexabiso apheleleni bazithengisela uthenga utywala neziyobisi mvanje bentaphuza imigama emide ngenxa yokunqanqatheka kambe bencincitha imbokotho bekitsa imali yokubanyusa phezulu bazizo nezigilamkhuba zesimanje bedidisa imali yokubaselisa imbamba neqhilika kwasixeko ndibabonile bedilika isidima sikhiqika siduka nevumba lomdepho kwanomtshovalale ukuze ziqhawuke zihlangane namhlanje balale kumzi apha bangazange babone ndibathe tshe besithi gweje qelele apha elalini nabo ke onontyinkyi benyuguzelo kodoshe behlabelele nje fileyo ngenxa yozwabevu lokudyela ligazi ndizive ndisithi kubo bodade nani bafana zinzwana nani zinzwakazi niyazithanda izinto nido nophuka amabelo phukele ezikitini sobumnyama izinqa zadikwa imizimba yekelela konamhlanje nezoso namanyama sele nathi vungazo izini zenu zobubhinqa ezinganulwa ngemali inqwelo mafutha iziyobisi notywala amabhongo namaqhaya kunisele abalizolo kuba niphile ngomso konamhla senatshona entlanjeni inyumbululo yomhadi apho kuzela inyunyu zona ihagu zingabadadi ngempela veki ukunquma nabathintithe kobumbuni ujuliwe izishumane zizichelezela kokhwela sobhadeleni ngabo kubuqama waphusile iziyobisi kunisele zangabo ukuvuleka mathanga ndingene ingqondo isilela uqiqa neqatha ngethamo nishenxe oluntwini ndiqala kavureni sitshaza intambo anisafanele ukubizwa njengabahlali kwesisixeko senitsarha amakhwapha nenyawo nina neziva nifuna uchazelwa nivuka ngenjiqukuxa nileqa kwirhontshi kwinkonxa nifuna umfimfitha inqotyi izole namagqajole nifuna uncazelwa ndikunika umgaqo siseko uze ndibuze ndithetha nabani ndawuthi zintshaqaxa ziphume ekhasini ukuba ziye kulingana zinxibe nazi zezakho ubugwenga aphelalini hlazo ndini lwakabani kwavula zibhuqe sithi ubutsha bethu unyawo lam ndilubeke njani bendokuthini embadleni ngonje sele ndiculela ndinqamesayo ndizibhaqeni kunxibe vange ulutsha lephelalini intsha iphuma izithuba iphuncuke ezandleni ileqa kwaqhusa ethaba ngesifuba ndibabone belwathuza bengasophula iqolo koko beligqabhuza becikidwa ngomanyawuza ngenxa yokungathathi intweni suka bawesikhephini yasuka indaba batyikida isivumelwano sokubhalwa utywala ebusweni kwalandela izenzo zishisa ngamaphupha buwaleqa ungabisa kuwanqakula izigcebhezana nophalaza bangunda zithatha indawo ingqasa ezithe ncade zashiywa ngamagusha izimanga ezinje phakomengingqini ingxenye yeshwangusha baninzi baya embadleni ngokutya kuzonwabisa uyakhupha iphepha kanti bayajavuza kungonje bangaphi abathi andinxilanga qha ndifuthukile loxa bepoqile bangaphi abathi andiqhunywanga qha nditshayile loxa beyotyiwe aba bathi mna ndiyontshaye qha nditshayela ndiyonyusa umqhelo baninzi abaya pha ngokuyakuwina nokuyaqhwitha kungonje bathe bhutyu banguvela voko ndibabone phakathi pha bathe thwazwa ba abasakwazi nokuzinqanda suka bazizikhoto kunezicunana ngempela veki badidiza kwenzele ngempela veki izofika imali yokuthenga utywala kwezimbadla bendiyokuthini embadleni bendiyokuthini erhontshini bendiyokuthini esigodini ya I'm talking about the relevant wherever being on the fight.